¿Te imaginas un avión diseñado para quedarse sin combustible durante el vuelo y poder aterrizar de manera segura? Bueno, pues te presento al orbitador del Transbordador Espacial Columbia. Este vehículo está diseñado para consumir todo su combustible en la puesta en órbita y sus maniobras de reentrada. Pero, ¿cómo es capaz de aterrizar? Aunque parezca increíble y su diseño no sea el más aerodinámico, el secreto en el que confían los astronautas para volver a la Tierra es el planeo. El orbitador está diseñado para que, tras la reentrada en la atmósfera, lo cual lo expone a temperaturas extremadamente altas, pueda planear hasta el punto de aterrizaje, donde también utiliza varios paracaídas de frenado para desacelerar. Con un total de 135 misiones satisfactorias, podemos asegurar que quizás no es tan mala idea